This Torah class is brought to you by TorahAnytime dot com. ערב שבת קודש פרשת וישלח תשפ. יא, ס'איז שוין געווען א שיעור די וואך, און די סיבה פארוואס אונז גיימיר רעדן דא פאר אפאר מינוט איז פשוט מחמת די תקופה וואס אונז געפינמער זיך יעצט אין די טעג וואס אונזער ציבור דא אין ניו יארק האט ליידער געכאפט א ביטערן פראסק די וואך פון א גאר שרעקליכע טראגעדיע וואס איז געשען, און זייער אסאך אידן האבן זיך געוואנדן צו אונז דא היינט, נעכטן, צוויי טעג צוריק, אויב ס'איז שייך מ'זאל רעדן אפאר ווערטער וועגן דעם, הגם איך מוז זאגן קלאר, איך בין נישט די ראוי פאר דעם, איך בין נישט קיין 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 גדול הדור, איך רעד עס נישט פון עניוות, איך רעד פשוט ווייל ס'קומט אזא מין זאך דארף מען דארף מען רעדן מיט מיט חשוב'ערע אידן. אבער אויב מען קען עפעס משפיע זיין אדער אביסל מחזק זיין אדער עפעס אנווארעמען א געוויסע נקודה צוויי, איז והיה זה שכרינו. אונז האמיר גערעדט דאכצעמער צוויי יאר צוריק דעם היינטיגע פרשה פרשת וישלח איז אויסגעקומען צו רעדן ביי א שיעור אזא געדאנק וואס מען זאגט נאך פון די חכמי המוסר ויבשר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר יעקב אבינו האט צוטון מיט די שרו של עשיו זייער א ביטערע מלחמה, און מען אמפערט זיך א גאנצע נאכט, און ס'קומט ממש אינדערפרי, געשענט זייער א אינטערעסאנטע זאך, יעקב אבינו פרעגט די שרו של עשיו, מה שמך, וואס איז דיין נאמען? זאגט צוריק די שרו של עשיו, למה זה תשאל לשמי, וואס פרעגסטו מיין נאמען? און ער האט אים דארטן געבענטשט, און מיט דעם האט זיך געענדיגט די שמועס. אינטערעסאנטע זאך, א גאנצע נאכט שלאגט מען זיך ארום, מען אמפערט זיך ארום צוויי, און סוף, ממש צום סוף, קומט א קשיא, זאג נאר, דרך אגב, וויאזוי הייסטו? ענטפערט ער צוריק, אה, וויאזוי איך הייס? וואס דארפסטו וויסן? און מיט דעם ענדיגט זיך די זאך. מאדנע מעשה דא. א גאנצע נאכט איז מען געווען פארנומען איינער מיטן צווייטן, און יעקב אבינו האט נאכנישט געדארפט וויסן וויאזוי ער הייסט. יעצט אינדערפרי וויל ער וויסן וויאזוי ער הייסט, און אנשטאט די שרו של עשיו זאל ענטפערן געהעריג וויאזוי ער הייסט, זאגט ער אים צוריק, וואס דארפסטו וויסן? וואס גייט דא פאר פונקטליך? אוודאי איז דא א פשוט פשט, אבער מען זאגט נאך פון פון פריערדיגע חכמי המוסר, יעקב אבינו האט געזען אז דער שרו של עשיו, ער איז נישט סתם עפעס א חברה מאן וואס ער האט יעצט צו טון מיט אים, נאר דער שרו של עשיו דאס איז איינער וואס מען גייט האבן צו טון מיט אים א גאנצע גלות עד עלות השחר ביז די גאולה שלימה. און ליידער ליידער די סטרא אחרא האבן געוואלדיגע כוחות, און יעקב אבינו וואס זארגט זיך פאר זיינע קינדערלעך פאר אלע דורות עד סוף כל הדורות, פרעגט דעם שרו של עשיו, זאג מיר, מה שמך? ווער ביסטו? אונז ווייסט מען א נאמען פון א מענטש איז דער מענטש. ווען דו ווילסט וויסן אויף א געשעפט וואס פארקויפט מען אין דעם געשעפט, קוק אויף די נאמען פון די געשעפט. לויט די נאמען וועסטו וויסן וואס דער store האט צו פארקויפן. די נאמען איז די מהות. פרעגט ער אים, זאג מיר, ווי אזוי ביסטו מצליח עד עלות השחר? וועלכע כוחות האסטו שרו של עשיו וואס דו כאפסט אריין מענטשן מיט דיר? מה שמך? וואס איז דיין מהות? האט די שרו של עשיו געענטפערט, זאלסטו וויסן מיין מהות, דו ווילסט וויסן ווער איך בין? איך וועל דיר זאגן קלאר, מיין נאמען איז פיר ווערטער, מיין נאמען איז למה זה תשאל לשמי. למה זה תשאל לשמי איז מיין נאמען, דאס פארקויף איך, איך פארקויף, פרעג נישט קיין קשיות, גיי ווייטער, טראכט נישט אריין, לאז די זאך אריבערגיין, לייג דיך שלאפן און שטיי אויף נאכדעם וואס האט זיך געענדיגט, דאס בין איך, דאס איז מיין כח, די כח פון סטרא אחרא בזמן הגלות איז, שטעל דיך נישט אפ און טראכט נישט און טראכט גארנישט, גיי ווייטער און דאס איז עס. מורי ורבותי, דער רמב ם זאגט אז א מענטש ווען ער זעט אז ס'קומט ליידער א נישט גוטע זאך אויף כלל ישראל, ליידער ס'קומט א צרה, און אויב זאגט ער אז ס'איז א מקרה, אויב זאגט ער אז יא, אזוי איז עס, אזוי גייט די וועלט, אמאל געשענט אזוי, אמאל געשענט אזוי, אמאל געשענט עס צו דעם און אמאל געשענט עס צו יענעם, הרי זה ממידת אכזריות, זאגט דער רמב ם, דאס איז אכזריות, א מענטש טאר נישט דאס טון, דאס איז פשוט ביסט א אכזר. אז דער רבונו של עולם האט געשיקט אזא מין פראבלעם, אזא מין טראגעדיע, אזא מין פראסק, איז דאס נישט קיין צייט צו זאגן אז ס'איז א מקרה, ס'איז געשען און מ'גייט ווייטער, חס ושלום, א איד טאר נישט אזוי זיין. אונז ווייס מיר, משפטי השם אמת צדקו יחדיו, איז באקאנט וואס ווערט געברענגט אין ספרים הקדושים, ווען א שופט בשר ודם גייט משפט'ן א מענטש, לאמיר זאגן מען האט געכאפט א גנב, און דער שופט זאגט דער גנב דארף זיצן אין תפיסה זיבן יאר. נו, האט ער יעצט גע'משפט נאר דעם מענטש? ער האט זיך גע'משפט נאך 20 מענטשן מיט אים צוזאמען. ער האט גע'משפט אים, ער האט גע'משפט זיין ווייב, ער האט גע'משפט זיינע קינדער, ער האט גע'משפט זיינע ברידער, זיינע שוועסטער, זיין טאטע, זיין מאמע, זיין זיידע, זיין באבע, זיין שווער, זיין שוויגער. וויפיל מענטשן זענען אריינגעמישט אין איין מענטש ווען עפעס געשענט? נו, האט דער שופט געטראכט אויף די אלע מענטשן בשעת ער האט געטון דעם משפט? אוודאי נישט! וואס זאל איך טון? איך בין א בשר ודם, איך מיין וואס האסטו געמיינט? איך וועל ארייננעמען אין חשבון יעדן איינעם? דער וואס דארף כאפן דעם פראסק, כאפט די פראסק, און אויב אסאך ארום אים דארפן מיטכאפן א פראסק, האבן זיי געכאפט, וואס זאל איך טון? ביים אייבערשטן איז נישט אזוי, דער רבונו של עולם איז נישט קיין בשר ודם, משפטי השם אמת צדקי יחדיו, דעם אייבערשטנ'ס משפטים זענען צדקי יחדיו, אלע ארום און ארום, אלע וואס זענען צוזאמען מיט דער מעשה, זענען אריינגערעכנט אין דעם. דאס מיינט רבותי, ווען רחמנא לצלן ס'קומט א טראגעדיע אין א פלאץ, ס'קומט א טראגעדיע ליידער אויף א געוויסע מקום, דאס מיינט אז יעדע איינער וואס האט צער פון דער מעשה איז געווען באשערט דער צער. דער פחד וואס נעמט ארום אזויפיל מענטשן ארום און ארום נאך אזא מין געשעעניש, איז איז פשט איז די געשעעניש וואלט נישט געשען ווען פאר איינעם איז נישט נגזר דעם צער. לאמיר זיין זייער אפן רבותי, אידן דא אין ברוקלין דרייען זיך ארום אין ברוקלין און בקיצור אין די וועלט בכלל און אין אמעריקע בפרט, ניו יארק בפרט, מען דרייט זיך ארום לעצטע פאר טעג נישט רואיג, נישט רואיג, ס'איז א מציאות, מען רעדט מיט מענטשן, ס'קען זיין מענטשן פרובירן צו האלטן א שמייכל אויפן פנים און מען גייט און מען קומט און אלץ גייט געהעריג, מער ווי איינער מער ווי צוויי האבן מיר געזאגט לעצטע צוויי טעג, איך שלאף עפעס נישט ביינאכט רואיג, איך האב מורא, איך ציטער, איך האב מורא. לאמיר זיין זייער אפן, דא איז געשען א געשעעניש וואס וויפיל מ'האט עס פרובירט אביסל צו פארדעקן, יא ס'איז וועגן דעם, ס'איז וועגן יענץ, אהין אהער, אונז אידן ווייס מיר גאנץ גוט אז ס'איז געשען פשוט ווייל פונקט היינטיגע פרשה, פרשת וישלח, ווערט געברענגט אין די חזל הלכה בידוע עשיו שונא ליעקב, ביי וישקהו שטייט דארטן עשיו ווייסט מען איז הלכה בידוע אז עשיו שונא ליעקב, און ליידער האבן די גוים די רשעים ימח שמם וזכרם געוויזן אז זיי זענען שונא הלכות בכל יום, זיי קענען גוט דעם הלכה בידוע שעשיו שונא ליעקב, און זיי האבן ליידער נישט נאר געקענט די הלכה נאר ליידער געטון הלכה למעשה די וואך. ליידער ליידער. און ס'איז נישט געשען ווער ווייסט ווי, ווייסט דאך אמאל א מעשה געשען דארטן איך ווייס ערגעץ אין הר אררט, יא פיין okay לאמיר מיך מיטקרעכצען, אבער ווען ס'איז געשען דא נישט ווייט, ווען ס'געשעט ממש אין אונזערע ד' אמות אזא מעשה, אויף אזא מין טראגישן אופן, אויף אזא מין אומגלויבליכע וועג וויאזוי דאס איז געשען, ס'כאפט דיך א ציטער, יעדע איינער וואס איז א טאטע אדער א מאמע פאר קינדער, טראכט א סעקונדע נאר, וואס איז זייער פלאן געווען, רחמנא לצלן, ס'לאזט זיך נישט טראכטן אפילו, רחמנא לצלן ווען, השם ירחם, ווען ס'געשענט רחמנא לצלן די פלאן ווייטער און ווייטער ס'ווערט נישט אפגעשטעלט. אויבן איז געווען א חדר, אויבן איז געווען קינדער וואס זענען געזעצן דעמאלטס אויבן, א גאנצע חדר פון אידישע קינדער. ס'כאפט א פחד, ס'נישט דא וואס צו רעדן. אשר על כן רבותי, איז וואס דארף מען וויסן אזא צייט? דארף מען יא ציטערן? דארף מען נישט ציטערן? זאל מען יא רעדן פון דעם? זאל מען נישט רעדן פון דעם? וואס וואס איז יעצט? איז אזוי ווי איך האב געזאגט, איך בין נישט דער מענטש צו רעדן, אבער אויב אויב די אייבערשטער האט אונז מזכה געווען מיט א שטיקל כח הדיבור, און מען קען אפשר עפעס מחזק זיין, עפעס רעדן, איז לאמיר עס מאכן זייער קלאר, וואס איז די דרך התורה אין אזא צייט, וואס איז די דרך פון אונז אידן עובדי השם, על כל פנים וואס ווילן זיין עובדי השם, וואס דארף מען וויסן אזא צייט, איז מצד אחד חס ושלום, מען טאר נישט מורא האבן, מען טאר נישט זארגן, חס ושלום נישט אריינפאלן אין אזא תקופה פון anxieties און panic און די אלע סארט זאכן, חס ושלום, אדרבה ואדרבה, טאקע אין די מעשה, אין די מעשה וואס איז געשען די וואך, וויפיל השגחה פרטית'ן זענען געווען ארום און ארום די מעשה, ס'לאזט זיך נאך נישט זאגן, דא די אינגערמאן מוז מאכן א קאווע ווערט אים צובראכן די קאווע מאשין, גייט ער גייט ער אריין אין בית מדרש מאכן די קאווע, דא האסטו דער צווייטע אינגערמאן וואס האט געזען דעם רעוואלווער פאר די אויגן און ער לויפט ארויס, ער טראכט נישט קיין צוויי, ווי אזוי איז ער ווי אזוי איז ער ניצל געווארן גיי פארשטיי עס, דא האסטו רחמנא לצלן ליידער דער וואס איז יא נעבעך געהארגעט געווארן וואוינט אפילו נישט אין דזשערזי סיטי און ער פונקט איז אנגעקומען דארטן און וויפיל מאל קומט נישט אין קיין דזשערזי סיטי כמעט קיינמאל נישט, רבותי אונז זעמיר קלאר איין זאך יעדע קויל האט א אדרעס, יעדע bullet האט א אדרעס, אשר על כן דארף מען וויסן, אונז קען מען נישט קיין חשבונות שמים, אונז פארשטיי מיר נישט קיין חשבונות שמים, און אונז רעדן זיך נישט איין אז מען וועט פארשטיין חשבונות שמים, עס באלאנגט נישט צו אונז. איז דאס דארף מאכן א מענטש דערציטערט, אדער דאס דארף מאכן א מענטש רואיג? איז קודם כל דאס דארף אונז מאכן רואיג. פארוואס דארף עס אונז מאכן רואיג? ווייל אונז זעמער ביד השם. אך און וויי ווען אונז אליינס דארף מען זיך אליינס care נעמען פון זיך אליינס זעמער אונז אויף צרות. יא ווי האט אמאל הרב הצדיק רבי יעקב מאיר שעכטער געזאגט, ער האט געזאגט נאך א מזל דאגה העלפט נישט, פארוואס? ווייל קוק יעצט ווען דאגה העלפט נישט, קוק וויפיל מען דאגה'ט, שטעל דיך וואס וואלט נאך געהאלפן אויכעט וויפיל וואלט מען געדארפט דאגה'נען, און אך און וויי וויאזוי זעט מען אויס ווען מען דאגה'ט. איז חס ושלום דאגות מיט פחדים מיט anxiety מיט די אלע זאכן דארף ווערן גערוקט אין די זייט, אונז דארף מען וויסן אם השם לא ישמור עיר שוא שקד שומר, אונז זעמיר נישט protected דורך בשר ודם, אונז זעמיר protected דורכן אייבערשטן, און וואס איז באשערט איז באשערט, און ווען דער רבונו של עולם וויל עפעס טון, עט עס סיי ווי סיי געשען, און מיט תפילה און מיט תחנונים קען מען אויסבעטן און מען קען ממתיק זיין דעם דין. על כל פנים, באקאנט וויאזוי מען זאגט, מ'האט שוין אמאל גערעדט ביי א שיעור וועגן דעם, ס'איז אמאל געווען א עראפלעין וואס האט זיך געווארפן, א plane האט זיך געווארפן, turbulence, אלץ האט געציטערט, פון איין יונגעלע געזעצן דארטן, פארמאכט מיט זיין seat belt, און ער לאכט! און אלע זענען זיכער ער לאכט נעבעך ווייל ער כאפט נישט, ער רעדט זיך איין ס'איז fun. אבער ווייסט דאך, איינער פרעגט אים, צדיק'ל, דו האסט נישט קיין מורא? דו פילסט נישט ווי די עראפלעין ווארפט זיך? זאגט ער, דער pilot איז מיין טאטע. דער pilot איז מיין טאטע. מיין טאטע האט מיר ארויפגעלייגט אויף דעם flight, ער איז נישט די ערשטע מאל א pilot, ער איז שוין pilot יארן לאנג און ער ווייסט אז ס'ווארפט זיך, און אויב מיין טאטע האט מיך ארויפגעלייגט אויף דעם flight איז פשט אז מיין טאטע האט פארשטאנען פאר מיך איז safe צו זיין אויף דער flight און איך האב נישט קיין מורא. רבותי, די וועלט ווארפט זיך, ס'איז נישט גרינג, אזעלכע מיני זאכן געשעען, דאס נעמט אוועק א מענטש פון זיין רואיגקייט, ס'נעמט אוועק א מענטש פון זיין שלוות הנפש, אבער אויב מ'ווייסט אז די plane וואס ווארפט זיך האט א pilot, און די pilot איז happens to be מיין טאטע, איז האב נישט האב איך נישט קיין מורא, so דאס איז די ערשטע זאך. נו, אבער מצד שני רבותי דארף מען וויסן, אוודאי טאר מען נישט אריינפאלן קיין פחדים, מ'טאר נישט אריינפאלן אין קיין דאגה, אבער מצד שני אוודאי דארף מען האבן התעוררות, דער רבונו של עולם האט עס נישט געטון כדי מ'זאל זיך לייגן שלאפן נאכדעם, הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן זאגט א מורא'דיגע גוטע געדאנק, ער זאגט אזוי, ער זאגט ווען מ'שאקלט איינעם, וואס טוט א מענטש ווען ער שאקלט זיך? ווען מ'שאקלט אים, so ס'ווענדט זיך, א baby שלאפט איין, יא, א baby מ'וויל אים איינשלעפערן, שאקלט מען אים, מ'שאקלט די baby אהין און צוריק, ביז ער מאכט צו די אויגן און ער גייט שלאפן. א עלטערע מענטש ווען מ'שאקלט אים שטייט ער אויף. ווען אונז, ווען אונז כאפן אזא שאקל פונעם אייבערשטן, אויב שלאפט מען אונז איין פון אזא שאקל זענען מיר אונז babies ליידער. אונז דארף מען פונקט פארקערט, אונז דארף מען זיך וועקן ביי אזא שאקל. א שאקל איז עפעס וואס דער רבונו של עולם טוט אז אונז זאל מיר זיך אויפוועקן. אויפוועקן אין וועלכע זאך? וואס מתקן צו זיין? דאס ווייסט יעדער איינער וואס ער דארף מתקן זיין. ס'איז דאך נאריש זיך אוועקצושטעלן אנהייבן זאגן אז מ'דארף האבן דאס און מ'דארף האבן יענץ און נאכאמאל אוודאי גדולי הדור וואס האבן א אמת'ע דעת תורה קענען זאגן די זאכן, אבער שטיין און רעדן אהין אהער איז דאך נארישקייטן, ס'איז דאך שטותים. אסאך מאל ווייסט מען ענדיגט א דרשה ווייסט דאך איינער גייט צו נו למעשה למעשה וואס דארף מען טון? דו ווייסט בעסער וואס מ'דארף טון ווי איך ווייס, וואס הייסט למעשה? יענע זאך, יא יא, אט יענע זאך וואס דו ווייסט אליינס אז דו דארפסט עס מתקן זיין, און דו האסט נישט די כח זיך צאמצונעמען און עס מתקן זיין, זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער האט אונז יעצט געגעבן א קיצל, און יעצט איז די צייט זיך מקבל צו זיין אט יענע זאך וואס דו ווייסט אז דו דארפסט סיי ווי סיי טון. איז ווען יעדע איינער נעמט זיך, ואני בתוכם, וכולנו בתוכינו, נעמען זיך צו טון עפעס מער פארן אייבערשטן, עפעס מער אין עבודת השם, און דאס זאל זיין, פארשטייט זיך לעילוי נשמת די קדושים, איז אוודאי און אוודאי זענען אונז מקרב די גאולה מיט דעם. אבער אויב מעג איך זאגן, מ'טאר נישט רעדן צופיל, אבער אויב מעג מען עפעס זאגן, רבותי, ס'דא א לשון אין ספר חסידים, אין ספר חסידים שטייט א לשון, לעולם לא יעשו הערלים רעה לישראל, אלא אם כן יעשו ישראל תחילה רעה בעיניהם זה לזה, כ'וועל עס טייטשן, ס'וועט קיינמאל נישט קענען געשען אז א גוי זאל טון שלעכטס פאר א איד, אויב נישט פארדעם האבן אידן זיך שלעכטס געטון איינער צום צווייטן. מורי ורבותי, ווען אונז טראכט מען אריין פון דעם ענין פון שנאת חינם, וויפיל דארף מען רעדן אויף דעם, און וויפיל מען רעדט איז ליידער שוין נישט גענוג, וויפיל עס איז ליידער אזוי נשתרש ביי אונז די מושג, מיט לעצטע לעצטע צוויי שיעורים האט מען אסאך גערעדט וועגן דעם, רחמנא לצלן, מען האט פיינט א צווייטן איד, מען האט א שנאה אויף א צווייטן איד, וויפיל מחלוקת'ן, שלום בית'ן, קריגערייען צווישן חברים, סכסוכים צווישן שכנים, אזויפיל זאכן. וואס מען קען זיך א עצה געבן, מען זעצט זיך אוועק און מען געבט זיך א עצה, מען מאכט א פשרה, מען געבט זיך א עצה, מען גייט צו א דין תורה, מען טוט אזא מין זאך, מען געבט זיך א עצה. וואס פעלט אויס אזויפיל די שנאה, די קנאה, די די אויפעסן יענעם, און אז יענער האלט נישט ווי דיר, און אז יענער האלט פון א צווייטן שיטה און א צווייטן דאס, מוזט אים פיינט האבן, מוזט אים דערגיין דעם יארן, מוזט אים שופך דם זיין פאר די זאך. ס'שטייט משה רבינו, שטייט אין פרשת שמות, ווערט געברענגט אין אסאך אין אסאך צדיקים, כ'דענק יעצט נישט פונקטליך פון וועמען דאס שטייט, אבער ס'שטייט משה רבינו איז ארויסגעגאנגען, ויגדל ויגדל האיש וירא בסבלותם, און וואס האט ער געזען? ווי א ווי א גוי מכה איש עברי מאחיו, ער האט געזען ווי א איש מצרי שלאגט א איש עברי מאחיו, משה רבינו קען דאס נישט פארשטיין, ווי קומט א גוי זאל שלאגן א איד? ווי קומט א גוי זאל האבן א שליטה אויף א אידיש קינד? ער איז דאך א שמוציגע גוי, ווי קומט ער זאל קענען שלאגן א אידיש קינד? דו ווייסט וואס די תירוץ איז? מאחיו, אז א איש מצרי קען שלאגן א איש עברי, דאס איז מאחיו, דאס קומט ליידער פון די איש עברי אליינס, דאס קומט ווייל אידן צווישן זיך געבן זיך נישט קיין עצה. וואס געשען צומארגנס? משה רבינו גייט אין די גאס, און ער זעט טאקע ווי צוויי אידן שלאגן זיך, דתן אבירם, וואס האט ער געזאגט? אכן נודע הדבר, יעצט פארשטיי איך וואס איך האב נעכטן געזען, אז איך האב געזען אז א איד ווערט געשלאגן פון א גוי, אז א איד ווערט געהארגעט פון א גוי רחמנא לצלן, דאס קומט ווייל אידן צווישן זיך ליידער שני עברים ניצים, מען שלאגט זיך איינער מיטן צווייטן. נאכאמאל, אונז זעמיר נישט די וואס דארפן דא זאגן מוסר פאר קיינעם, נאר מען זאל נאר וויסן וויפיל חסדים ורחמים אונז קען מען אויף זיך גורם זיין, ווען אונז וועלן מיר מער רחמנות האבן אויף אונזערס א חבר, אונזערס א ברודער, אויף יעדע איד, מוותר זיין פאר א צווייטן. די הייליגע חתם סופר זאגט אין די דרשות, דאכט זיך מיר אלול, דאכט זיך ז' אלול, כ"ז אלול, ביי איינע פון די דרשות אין כ"ז אלול, זאגט די הייליגע חתם סופר אזוי, ער פרעגט א מורא'דיגע קשיא, די גמרא'ס קשיא, צדיק השם בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. פרעגן די חזל, איז די אייבערשטער א צדיק אדער א חסיד? ס'איז דאך נישט די זעלבע. צדיק מיינט אז די אייבערשטער גייט מיט צדק, מיט דין, גראד. וואס מיינט חסיד? לפנים משורת הדין, די אייבערשטער גייט לפנים משורת הדין. so וואס וואס איז די אייבערשטער, צדיק אדער חסיד? איז די גמרא ענטפערט, בתחילה צדיק והדר חסיד. די חתם סופר איז מסביר אזוי רבותי. זאגט ער אזוי, ער זאגט וואס איז די חילוק צווישן דרכיו מיט מעשיו? ער זאגט א מענטש, ביי יעדן מענטש איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די מעשים וואס א מענטש טוט, און ס'איז דא די דרך ווי אזוי ער פירט זיך. איז די חתם סופר מסביר, דרך גייט ארויף אויף בין אדם לחבירו. ווי אזוי דער מענטש פירט זיך אויף, זיין התנהגות, איז בדרך כלל התנהגות מיינט בין אדם לחבירו. מעשים האט צו טון מער מיט בין אדם למקום. זאגט דער הייליגער חתם סופר, ווען דער אייבערשטער גייט משפט'ן א מענטש, ווען דער אייבערשטער וויל פסק'נען אויף א מענטש, הייבט ער אן קודם כל מיט די דרכיו, מיט די בין אדם לחבירו. און ביי בין אדם לחבירו איז נישט דא קיין לפנים משורת הדין, דער אייבערשטער קוקט מיט שורת הדין, פשוט מיט דין, ווי אזוי דו פירסט דיך אויף מיט דיינע חברים, ווי אזוי דו פירסט דיך אויף מיט כלל ישראל. יעצט, אויב דער אייבערשטער זעט, זאגט דער חתם סופר, אז דו מיט דיינע ארומיגע, פירסט זיך לפנים משורת הדין, קענסט מוותר זיין פאר א צווייטן, קענסט טון פאר א צווייטן, אוועקקוקן פאר א צווייטן, אה, אז דו פירסט דיך אויף לפנים משורת הדין ביי בין אדם לחבירו, ווערט דער אייבערשטער א חסיד בכל מעשיו, און דער אייבערשטער הייבט זיך אן פירן לפנים משורת הדין ביי דיינע מעשים, ביי דיין תורה, ביי דיין תפילה, ביי דיין עבודת השם. נאכאמאל, ס'הייבט זיך אן בין אדם לחבירו, די ערשטע זאך קוקט די אייבערשטער אויף א מענטש, ווי אזוי פירסטו דיך אויף בין אדם לחבירו? אויב גייסטו אלץ מיט צדק, מיט יושר, אלץ מוז קלאפן, און עפעס וואס קלאפט נישט דו מיט דיינע חברים ביסטו גרייט צו חרוב מאכן א וועלט, נו, זאגט די אייבערשטער איך מיט דיר ליידער אויך מוזן גיין מיט מידת הדין, אבער די סעקונדע וואס דו הייבסט אן גיין לפנים משורת הדין, דו קוקסט אוועק, דו ביסט מוותר, פיין, גוט, יענער שלאגט, אוי ס'גוט, איך בין אים מוחל, זאל זיין אזוי, זאגט די אייבערשטער, זייער גוט, מידה כנגד מידה, ווערט יעצט דער אייבערשטער א חסיד בכל מעשיו אין אלע מעשים וואס דער מענטש טוט, און יעצט גייט אלץ אריין אויף לפנים משורת הדין. רבותי, ווען אונז זעמיר מוותר פאר א צווייטן, ווען מען גייט אוועקצוקוקן, אפילו עס איז מער ווי שורת הדין, קען מען ברענגען אויף זיך אזעלכע חסדים, נישט לאנג צוריק איז נפטר געווארן אין ארץ ישראל דער באקאנטער פוסק הרב ר' ניסים קארעליץ זכר צדיק לברכה, ביי ר' ניסים קארעליץ עטליכע יאר צוריק איז געווען א דין תורה, איך וויל מ'זאל הערן די מעשה, ס'איז א מורא'דיגע מעשה, הערטס אויס, אין בני ברק האט געוואוינט א איד, ס'איז דא עפעס א איינער פון די בנינים, דער וואס קען אביסל די בני ברק'ע בנינים ווייסט ווי ס'ארבעט, און אויף רחוב רבי עקיבא און נאך פלעצער, איז דא אזוי, די ערשטע שטאק איז געשעפטן, יא, די ערשטע שטאק איז געשעפטן, און איבער דעם איז דא האסטו נאך צוויי דריי פיר שטאק פון מענטשן וואס וואוינען, יא. און ווי גייט מען אריין? ווי גייט מען אריין צו די וואוינונגען? דורך די driveway, ס'איז דא א חצר, אין די חצר גייט מען אריין, די אלע באקאנטע בני ברק'ע בנינים, מען גייט אריין אין די חצר, און דארט אין די חצר גייט מען אריין, דארטן דא די staircase וואס מען גייט ארויף אויבן. אונטן איז דאך געווען געשעפטן, איז האט זיך אריינגעצויגן עפעס ביי די ווינקל, די ערשטע געשעפט, די corner building, ס'הייסט די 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 ווינקל, די ערשטע געשעפט פון יענעם בנין, האט זיך אריינגעצויגן איינער וואס פארקויפט cribs, carriages, וויגעלעך, וועגעלעך, בקיצור, baby goods. שוין, דער איד האט געהאט קיין עין הרע אסאך cribs אין די געשעפט, און די געשעפט איז א פיצעלע געשעפט, איז צוביסלעך האט ער ארויסגעלייגט cribs אינדרויסן, ווייסט דאך, איין crib, צוויי cribs, ער דארף האבן נאך מער פלאץ, האט ער אנגעהויבן צוביסלעך אנפילן דעם חצר, דעם driveway, האט אויך אנגעפילט מיט cribs, נאך א crib, נאך א crib, בקיצור קיין עין הרע ס'איז געווארן ובני ישראל פרו וישרצו וירבו שישה בכרס אחד, האט מען געדארפט האבן אסאך carriages, און ס'האט זיך אנגעהויבן אנפילן נאך א carriage און נאך א carriage אזוי און נאך א crib אין די driveway, אזוי ס'איז שוין געווארן אביסל אומאיינגענעם אז די שכנים וואס דארפן ארויף גיין אויבן האבן פלוצלינג זיך געטראפן מיט א קליינעם א קליינע וועגעלע א קליינע שביל צו קענען ארויף גיין אויבן. די שכן פון די דריטע שטאק קומט אראפ איין טאג מיט צעקות, אפשר נעמסטו אוועק דיינע cribs פון דא? ס'איז אונזער driveway דא, וואס טוסטו דא? אונז דארפן האבן דעם פלאץ, אונז דארפן האבן. האט ער געזאגט, איך פארשטיי וואס דו, איך פארשטיי וואס דו רעדסט, אבער איך, געב א קוק, איך האב דיך דווקא געלאזט א גאנצע, א גאנצע שטיקל אפן אז מ'זאל קענען אדורכגיין. וואס הייסט האסט מיר געלאזט? ס'איז מיינס דא, ס'איז אונזער פלאץ דא, נעם אוועק אלע דיינע זאכן, נעם אלץ אוועק פון דא. שוין אהין אהער, יענער טענה'ט, די באלעבאס פון די געשעפט טענה'ט, איך פארשטיי אז ס'איז דיינס, ביסט גערעכט, אבער נאך אלע מעשות, ס'איז, דו דארפסט, איך מיין דו נוצט דאך נישט די גאנצע וועג, יא, דו קענסט דאך ארויפגיין און אראפגיין אן דעם. כ'האב מיך אביסל שמעלער געמאכט, איך מיין מ'קען אדורכגיין דארט מיט א carriage, מ'קען אדורכגיין מיט זעקלעך, ס'איז נישט פשט כ'האב פארמאכט די וועג. אהין צוריק, ס'איז אנגעקומען צו ר' ניסים קארעליץ. מ'קומט אן צו ר' ניסים, און ר' ניסים הערט ביידע צדדים, זאגט ר' ניסים פאר דעם איינוואוינער פונעם דריטן שטאק, על פי דין ביסטו גערעכט, דו מעגסט היינט אנכאפן יענעמ'ס וועגעלעך מיט זיינע cribs מיט די גאנצע מעשה אלעס ארויסווארפן פון דארטן, אבער געדענק אז ס'איז יענעמ'ס פרנסה, געדענק אז אויב וועסטו נישט לאזן דארטן האלטן, וועט ער מוזן זוכן א נייע פלאץ, גיי טרעפן בני ברק א נייע פלאץ, ס'איז נישטא קיין פלאץ, ביז מ'טרעפט שוין עפעס א לעכל דארטן, פארשטייסט זיך האט ער זיך שיין משתקע געווען אין דעם פלאץ. ווילסט זיך אנהייבן מיט א מענטש יעצט? איך זאג דיר נאכאמאל, על פי הלכה, געזונטהייט, טו וואס דו דארפסט. אבער איך זאג דיר נאר, רעכן זיך, ס'איז יענעמ'ס פרנסה. דער איד איז אהיים געקומען, און ער האט פארציילט פאר זיין בני בית וואס איז געווען ביי ר' ניסים. און די בני בית פרעגט אים, so דו קלערסט מוותר צו זיין פאר דעם איד, אדער דו קלערסט צו גיין אזוי ביזן סוף? ער פרעגט איר, וואס זאגסטו? אהין אהער, זיי קוקן זיך אן, לאז אפ, לאז, א איד האט, אה, וואס מ'גייט זיך יעצט שלאגן מיט אים, לאז, זאל זיין אזוי. און נאכאמאל, על פי הלכה מעג מען אונז אלץ ארויספירן, אבער א מענטש האט פרנסה, לאז, שטיל, פון היינט און ווייטער זעמיר אונז שטיל, און מער רעדט מען נישט, און that's it. ער איז אראפגעגאנגען צו דעם שכן אונטן, ער זאגט אים, הער מיך אויס, האסט דאך געהערט וואס ר' ניסים האט אונז גע'פסק'נט, אבער כ'האב מחליט געווען, קענסט בלייבן, שוין, יענער געווען אזוי פרייליך, שכוח, כ'האב נישט קיין ווערטער דיר צו באדאנקן. ס'איז נישט אריבער קיין לאנגע צייט פון די מעשה, יענער שכן אויבן האט א קינד פון עטליכע יאר אלט, כ'ווייס א צוויי דריי יעריגע, ער שפילט זיך אויבן אויפן porch, די אייזן, די גדר ארום דעם porch איז געווען שוואך, די עלטערן האבן אפילו נישט געוואוסט פון דעם, און דער קינד האט זיך גענומען שאקלען דעם גדר, א דריי יעריג א צוויי דריי יעריג קינד אויף א דריטע שטאק אויבן, ער האט זיך גענומען שאקלען דעם גדר און די גדר האט זיך ליידער איבערגעבראכן און די קינד האט אראפגעטראסקעט אפאר שטאק, ווי איז ער אריינגעפאלן? אין א ווייכע באטעמטע crib, א געשמאקע crib דארטן איז ער אריינגעפאלן, ווען נישט זיי וואלטן מוותר געווען, לאמיר נישט טראכטן וויאזוי די מעשה וואלט זיך געענדיגט. די מעשים זענען מעשים בכל יום, נאר נישט אלעמאל האבן אונז די אפענע אויגן דאס צו באמערקן. רבותי, די טראגעדיע וואס איז געשען די וואך וועקט אונז צוריק אויף איין איינציגע געפיל, אונז זענען אידן, אנשים אחים אנחנו, ווען ליידער ס'געשענט א טראגעדיע ביי א מענטש, א פערזענליכע טראגעדיע, כ'ווייס, רחמנא לצלן א מחלה אדער אזא זאך, קען מען זיך נאך איינרעדן, ס'מיינט נישט מיר, אבער ווען מ'האט געהארגעט יענעם נאר ווייל ער איז א איד. בין איך אויך א איד און דו ביסט אויך א איד און דיין ברודער איז א איד און דיין חבר, אונז זעמער אלע אידן, מען מיינט אונז אלע. רבותי לאמיר זעהן ווי אזוי כלל ישראל דא אין אמעריקע זעהט אויס לעצטע צוויי טעג, וואסארא אחדות איז געווארן, וויפיל ווילן אידן העלפן און אלע שטיצן מיט געלטער, מען שיקט אריין גרויסע גראסערי סופערמארקעטס שיקן אריין פעקלעך קיין דזשערזי סיטי, פלוצלינג זעהט מען ווי די אחדות ווערט צוריק אויפגעפלאקערט ביי אונז אידן, אלע ווילן זיך העלפן, רבותי פארוואס זאל מען זיך נאר העלפן אזעלכע צייטן, לאמיר קענען דאס פארמיידן, לאמיר זיך אלעמאל העלפן, און העלפן טאקע יענער וואס דו ווילסט נישט העלפן, נישט דעם וועם דו ווילסט העלפן, דעם וואס דו שפירסט ווער, וואס האב איך מיט אים, וואס האב איך מיט אים איינגעלייגט, טאקע יענעם צו העלפן, רבותי, מורי ורבותי, אזוי ווי אונז האבן אנגעהויבן לאמיר צוענדיגן, חס ושלום נישט לעבן אין קיין פחדים, נישט לעבן אין קיין דאגות, און אדרבה לאמיר קענען אויסנוצן דעם שבת קודש פרשת וישלח תשפ אריינצוברענגען אונזערע קינדער אמונה בשם, השגחה פרטית בשם, זיצן ביי די סעודה שבת און בארואיגן אונזערע קינדערלעך זאלן חס ושלום נישט מורא האבן, פארקערט, רעדן פון די השגחה פרטית'ן וואס זענען געשען די וואך, רעדן ווי דער רבונו של עולם פירט אונז אויף יעדן טריט און שריט, און רבותי, די עיקר שבעיקרים, די אייבערשטער ווייזט אונז שוין גאנץ קלאר אז די גלות טעג אין אמעריקע ענדיגן זיך שוין בקרוב, אונז זעמיר זייער זייער באקוועם געזעצן דא עטליכע יאר פון די צווייטן וועלט מלחמה און ווייטער, און דער רבונו של עולם געבט אונז שוין א שטיקל שאקעלע, און ער זאגט אונז, מיינע טייערע קינדער מען דארף זיך שוין גרייטן צו ביאת משיח צדקינו וואס גייט געשען האפנטליך ממש בקרוב בימינו אמן, זאלן די אלע ווערטער וואס אונז האבן יעצט גערעדט זיין לעילוי נשמת די קדושים משה צבי בן יבדל לחיים ר' שלום און מרת לאה מינדל בת יבדל לחיים ר' בנימין צבי, קדושים וטהורים, אוודאי און אוודאי וועלן זיי פאר אונז מתפלל זיין, און זאלן זיין מליצי יושר פאר אונז אלע און זוכה זיין צו רפואות, ישועות ונחמות, א לעכטיגן שבת. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.